Саламатсыздар ма достар, мен Астана қаласының тұрғыны Аязбек Фаужан Көшекович, Алға Қазақстан оппозициялық партиясының ұйымдастыру тобының мүшесімін. Құрметті қазақстандықтар, достар, 30 жыл Назарбаев құрған жемқор жүйемен күресем десеңіздер, Қазақстанда жемқорлыққа жол жоқ десеңіздер, халық әл-ауқаты көтерілсін десеңіздер, білім медицина тегін болсын десеңіздер, Қазақстанға өзгеріс керек десеңіздер, сіздерді Алға Қазақстан оппозициялық партиясының бастамашыл топ қатарына қосылуға шақырамын. Бізге хабарласыңыздар. Алға Қазбот Телеграм ботына немесе WhatsApp желісінде 875-617-48-83 нөміріне хабарласса аласыздар. Барлық азаматтарды бізге қосылуға шақырамыз. Біздің болашағымыз Алға Қазақстан оппозициялық партиясымен бірге. Алға Қазақстан!